Rasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhudna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda. Na pinar bagam-bagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala taras jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibalason ti hita hombar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di akan nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hundul mahamu. Marende mahitasian buku ende nomor 66 ayat 1 dohot 2. Debata dalam tungoluna imbarui ima natar surat di Pesalmen 52 ayat 2 dohot tolu songonon ma hatani debata. Nadenggan situtudo nama muji Jahoba dohot mangendehon goarmu ale natu mimbul. Mamaritahon asini roham marsogodna dohot hasitonganna bornginnai ima sahatna. Atong rap mahita mangidogogo sian tuhata. Ale Tuhan debata, ay pargogoi mahami, mangulahon na hombar tuhatami. Amin. Tauduti marende sian buku ende nomor 67 ayat 1 dohot 5. Rumah
tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sahatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata nama naun na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di haupinor silang, jala tuat tu banua turu dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu hundul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi Parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosa naging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Hundul mahamu. Songon tikting namasa di huriata boi tajaha di warta jemaat. Taparade marohata lahu manangi-nangi hatani debata, marende mahitasian buku ende nomor 125 ayat sada rodi tolu. Batana sumurung sian salu naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua manami dohotina nami adorak somar barita nauli hita sian hami sekeluarga padita muna marhition upasatami ma tuhita sudi tuhamu selamat tabaruma dihita sude. Barita nauli nagabe jamita sihangulu nota jalamaliung gugu tuhita dina memasuki tahun 2023 imana tersurat di pesalmen walu
ayat sada 1 ayat 10 sonoma padok nadisi. Ede sian si Daud. Ali Jahuba si gonggo pami macai sangat do guarmu dilihat portibion di pati bulhodo hamuliomu ro di atas niaka langit. Garisia pamangan niaka dak danak dot aka poso-poso dijadi okodo parangamu. Ala niaka namangaloho asa paut japomu musuh do sitahi sudul-sudul. Molahu tailiho langitmu aka jari-jarian di jari-jarim bula do bintang aka napinaulim. Tungahamanya jolma ubain pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni jolmai ubai pola debatiho. Humurang apa lautik do ibana sian debata di baiko. Alai di tali-talio kodo museha muliaun dohot hatongamon tu ibana. Di pabakit todo ibana gumongkom akka jadi-jadian di tangamu. Sudedo tahe di patuduk tu ibana. Aka biru-biru dot lobu sudena ro di binatang. Aka na di harangan. Pidong aka na di toru ni langit dohot aka deke na di laut. Ro di sude na mangicir di laut. Ale Jahuba si gonggo pami maca sangap do kuarmu dilihat portibion ima sahakna. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus tu sudi ruas ni kikapei di dia pemaringanan pasat tamima selamat tabaru sada Januari 2020 luma dihita saluna. Tungbal gasitu tudo pabainan dot holong ni rohani debata dingulu tabe dang lileng do pe hira sakidop mata do pe do honon. Di masa pandemi COVID-19, tuk tahutan si tutudo hita jolma di bain, jaladang margogo hita mangadu pisa. Hola nala ni pangurupio ni debatado natu hita ubain terbaik kita malua. Tunggudang tutu hamaolon manipak nasatonon natabulus las niroha do tarsak alesada do natapeop. Huhut taha porosiai ima dang dung ditadiko debata jadi-jadian di tanganna. Sialanita puji ma debata songot eden ni si Daud puji ma Jahuba leto diku jalaunang tung halupaon denggan ni basana. Akana porosai manguluro di bagasa panuturion nasian hata di debata. Akana porosea pasangapo debata mernida aka jadi-jadian di tanganna. Nguluni halak na porosea ikut tahu pasangapo debata. Lau sonido si Daud diturpukon pesal menualu sada satu sia manurat sada ede nama cayuli. Lau mamaritahon hati bulon di debata marhiti aka jadi-jadian di tanganna. Di hati dakon ibana do ia debata hina porosea nasida ima Jahuba jahwe nama mulia. Jala sitopa langit dohot nasai sina. Jahuba ibana do debata sioloan jala panggonggomi di nasida. Ibana do debata ni si Daud dot Israel. Hama kadongan na hinaolonga di bagasa Yesus Kristus. Adong dua narikot sita kasata diturpukon iman na perjulu. Di leo debata do hagugot to aka poso-poso do danak. Di baritau si Daud do hati bulun di debata marhite na mga leon hagugut wa kada danak. Molo di hata batak di dok porangan akada danak do taka poso-poso dijadihon hodo parangamu. Hata hagugun markahonan tu puji-pujian tidak danak tu Yesus. Hatiha pamalum nama pitung do na lumpu di bagasa joroi. Dipuja kada dana do Tuhan Yesus madok Hosianna anak ni Raja Daud. Alai malim do siboto surat sugudo rohana marnida tadda halongangan pinatupan ni Tuhan Yesus.
Jadi na lau do hononna marhite padoa nodeng ima pabua di padiri de batado akana mehmet akana gale lau pailahon akana gugu. 2. Dipasangap si Daud de bata hidor honni jadi-jadian ni tanganna jala dipatibul jolma gabe sika ni de bata di Portibion. Diparhamaul de batado jolma na tinopanai. Tung halongangat do di rohani si Daud marnida aka jadi-jadian ni debata langi bulan do taka bitang terlumubi ma na pinatibul jala papulik jolma tinopana sumangap sian sude na tinopana hata heber na digurato taringut tu jolma biayato nima Enos na marlapatan naso manoktong nagale na naing dohonon di ayat 5 nagale jalan alea do nian jolmai ale Jehovah tungaha manya jolma ubain pola ditadahui bana anak ni jolma nagale ubain pola diparhamaul hui bana ale tung dingot diparhamaul jala dipabulik di batada jolmai asing sianaka natinopai ido na pinatorang ni si Daud diturupukon. Dan holani tungasi do roha ni debatado dia kajolmai pola di lehon anak nana sasadai namar sitonon jalamati di haupnur silang baik tubus ni saluhut hazal maun sia dosa do tamatian di surat ton apostel Petrus 2 ayat boto hamudo dang binain ni seri manang perak akan naulu buruk ubanda malua hamu sian ada muna na somar niula natin amuna si anak ka opumuna ala binain ni mudar ni Kristus nargaido nasong mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang ditopa de batazol mai tumiru rupana jala dilehon huaso mangarajai nasa natinopa dipasangap si Daud do de batas siala diparhamaul jolmai sumangap sianaka jadi-jadian nasing na naing donon nisi adong tulu narikot iman na parjolo panopau ni jolmai humurang apala otik siad debata ito pa debata jolmai tumiru rupa ni debata aledang sarupa do debata tarsurat humurang apala otik do ibana siad debata Elohim dibaiko paduahon ito pa debata jolma sumangap sian sudina tinopa jalan dapat tuluhon di patibul di bata jolma mangarajai gumgomom nasa natinopa habing biru-biru lubu rodi sude binatang akan di harangan pidong akan di toroni langit do takadeke di laut rodi sude na mangicir di laut manguton sada Musa sadek do lalu di laut di batado haso tu siadam do si Hawa mangarajai saluhu natinopai alaidang borip pasude boy di patuduk siadam do si Hawa siala uluk naikon tuduk jolmai na parjoloi balik sa gabi pautoto nasida aidang dapat hasangapo do tamuliau naripas anggo di siadam do di si Hawa alai dapat do anggo dihadirion itu hata Tuhan Yesus salu nado di patuduk tutoru ni pakna jala buita jaha Heber 2 ayat 6 do tualu sada Korintus 5 1 huriana hinaolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus ahado na lao dohonon di jamiton tu hitabe na parjolo tarjodo hita di Portibion pasangapon do mamuji de bata marhite siadam dang dapot tita pertalian da dinggan do de bata alai marhite di Tuhan Yesus son Adam na paduahon dipadiri do parpadana na baru ima pertaliata na badia do de bata di bagasan Yesus akan naprosai dang mangulu be marguru tu daging alai mangulu marguru tu todi jala marhite todido terbaik kita majuhon abba madok alai amang na paduau diganup akau lau tabe parhauma pengusaha pertiga-tiga pegawai
sijaladeke pangula ni huria manangaha pe ulau natama si ulau nota terjodoh hita mangulauni sian nasa roha do sian nasa guguta huhut manangya kotsa tutuhani ikonido hita toktong martangiang tutuhani asa dileo dihita hanguluan siganupari gomos mahita marpakerimun di pasu-pasu do pangaramotio ni debata hita sudi di tahun 2020 di dongata sabaga suriat tanang bangsot tape di dok Tuhani ainunga takacu boto sakap akah nahu sakapi taringot Tuhamu nina jahuba sakap pasonanga do tahe dada hamagoan asau mangalio Tuhamu ujung ni nahina dungut tomuna na patuluhon toktong pasangap debata di bagasan serep ni roha molotung jupak kita padohan namadok humurang apaloti do ibana siat debata di baiko na patuluhon na di parhamaul debata do jolmai lobi sianakkan atinopa dungi musede lehon parbinotoa do bisu di jolma asabui mangaraduti pauliulihon akan atinopai bahen hasangapo di debata di topa debata do salu na uli jala dinggan lausonido jolma songon sikat ni debata di Portibion terju pauliulihon mangaraduti pagadahon dang manigai jala manusai na tinopai ido jojo ni jolma di Portibion naiko diulahon mardongan serep ni roha roha natakang hisap ni daging gijang ni roha akaido bain hasisiga na parouhum ni debata tu hita jolma nang tunyo panai matua gijang ni roha do patujulu ni haje polon jal hati bod diri patujulu ni hatinggangon poda saplonom ay saplalu losoni muse tungaha penaboy di ulahu jolma dingoluna dalat tuha majuon ikonido tau pasangapon debata pau pato di tahun 2020 terjodoh hita sude mangulaon program resta ni GKP huria ni GKP ima memelihara dan memperdulikan jemaat-jemaat do mutusi sude do hita pangula ni huria nang ruas petarjo asa pauliulihon do padimudimuton huriata asa jupang hadameon las ni roha jala lam takasulaon paras ni roha di tonga-tonga ni huriata roha na saurdot jala narap marasirupan ido hatarida ni roha na yas mamuji dot pasangapot tuhata tahirim do asa sudi ruas ni huria ni GKP mangulahoni marlapata doi pauliulihon hasadaon ni huriat ta GKP asa sisada roha hita mamuji pasangapot debata sada do GKP di Portibion atek peadong di huta do di kota uli mamolo huria nabalga mangurupi huria na mekmet asa sada rap mak ngalaka Tuhan majuon dohot para barita naulion apostolat para sauran nabadia pastorat do tulau nasini roha diakoni asatiki noaing ditotun gabe tarpareak hita pisi ni GKP menjadi persekutuan penyembahan dan persembahan kepada Tuhan huriana hina holongan sadarion hupasat tami ma selamat tahun baru 1 Januari 2020 lumba di hita sude di dia pe hita maringanan di pasu-pasu debata mahita salukna amen Bishop GKP Pendeta Abdul Hutauru MTH Martangia kita ali Tuhan debata manami naso marmula jalan naso marujung doho hodo namanok tong ro di saliling nililing na hodo sitop patano do nasa isina
jala di pojak hodo nasa jadi-jadiamu dengan anak. Khobar tuari do tiki nabi di tahun naib baruon nunga salpu sada tahun siat tiki na nilehommu di hami. Suku-suku do rohanami tagamo do ulaning di tahun na buruki warasa kami ho marhite pangalau nami. Tagamo do ulaning mang hagaleon ni daging nami do to dinami lapau laku kami syakko. Pura jumi hami di tahun na burukon pamatang nang rohanami juk do pemangului hagio ni daging nami gabe gudang do hami manibil syadalamu. Jong do hami nuang di julum mardongan arsa do roha na manol soli aladang terbaik kami do pemangulau lo meniru hami. Alani mangido hami homa nagabi pertugi do parmaha di hami di ngulu nami saliling nililing na napiadong roha si pangului di hami alai pamatang nami juk maneti hami tudalan nalilu ujung na pabainan nami pe gabedang mabain sangat di warmu ditadahodo isi ni roha nami ganup jala di botohodo sihol ni roha nami tuho alani marpamuati maroham dia galiun nami pargugui jala urupi mahami homa perlingkuman nami na mangudingi hami sian nasa musunami hatami manamia di hami asa toktong margugu hami mangalu si bulisi unang tartai tami manibil siad dalamu asimaroham di ruas ni huriam nama jogwarmu urupi mahami ho bartulomo ni roham ay marhite siya kodo jupang di hami hadameon nasitong ay kodo ama parholong roha jalan na bonar dang di halomo roham mago sada siya kami di bagasan kornya anakmu na manugu-nugu hami roto ho martangya kami amen. Mari dehita muse itu hatta makubasihita pasahatu peliata los mandok mauliate 2 Korintus ayat 10 Allah inda padiri hubuni tu panabur do tidak tu namangaton padirion jala pagadaun nido dihamu sisabur honoton jala patubona perbuini hati goramuna idosana amin tapasah ma peliata.
Ali di Batama nami da di Banua Gijang hodo muali naso libasa na molitus. Di sono pasatami do piliana molete to sa jalo jala pasu-pasu ma piliano na sadaba jala panidangion para sauran do tulaon asin roha di huriamon. Bahe mangulu nami gabi pilian na hobar tulomo ni roham. Jala parsidot paroho na raja umuholong hasitongan do tadameom mu di sadok portibion. Buhay marwanami marhite-hite todim. Asa sa tok-tok kami madok muliate tuho. Di bagasan kuat ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinerbadia magwarmu seroma rajaumu sesa malomo ni roham di banatongo sonda di Banua Gijang leo madihami sedarun hungulua siapa hari sesa madusanami sohopane sanami di dosa nomor dosa tuhami unak kami tu giotu pangujunan palua mahami siapa ngago. Pasu-pasu siat tuhatai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama hamu di sodakon Tuhan di Batama buina tuamu jala simarohana midamu di dopakon Tuhan di Batama buina tuamu jala di pasorhom madamena tuganub tod di munabi. Amin. Marede hita masih jalangan na buita jalan kiri kanan losta deoma noksal putaun na buruki.
Selamat tahun baru kita laus dihita. Salam Horas.